U akciji Keš za treš građani se mogu rešiti starih električnih i elektronskih uređaja i za to dobiti novac. Karavan set reciklaža osim Beograda posjetit će Šabac i druge gradove u Srbiji. Živko Ranković popravlja televizor više od 30 godina. Ne pamti na koliko je ekrana vratio sliku, ali dobro zna da je najmanje 100 ostalo u servisu po kojem mušterije nikada nisu došle. I taj problem je sve veći i veći, ne samo kod mene, nego i kod mojih kolega. I sad trenutno ja u svojoj garaži imam možda 50 televizora. Neko će doći da ga otkupi, a da se baci, ipak zagađuje se i sredina, a i gubi se mnogo materijalnih sredstava u njima. Ne samo televizore, nego i sve druge električne i elektronske aparate koje ne koriste Šapčani mogu dati na recikliranje i za to još dobiti novac. Karavan set reciklaže otkupljivaće uređaje po gradovima u krugu od 170 km od Beograda. Reciklaža je menjanje određenih aparata koje nam nisu više u upotrebi. Mislim da će Šabac biti čistiji ako svako svoj stari uređaj preda i što dobije neku nadoknadu, mislim da će ljudi biti motivisani. Za stare frižidere zamrzivače nadoknada je oko 1000 dinara, veš mašine oko 600, šporete 400, a otkupljuju se i svi mali kućni aparati i kompjuteri. Građani Šapca, kao i ostali, mogu da pozovu besplatnu telefonsku liniju set reciklaže 0800 250 000, da ostave svoje podatke o adresi, o količini uređaja koje posjeduju i koje žele da predaju na reciklažu, nakon čega ćemo ih mi kontaktirati i najaviti se i doći ekipa da preuzme te stare uređaje, da im isplati gotov novac. Evropski prosek je 4,5 kg sakupljenih starih uređaja po glavi stanovnika. U Srbiji smo stigli tek do 500 grama.